Haimena je tingchu mai, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai, kena keu zie 16 tingkum 2025, ’ntak mai tingchua, kedeirin sa, paulia gai ra de lei. Mariani Assam gene Longkem Tuensang District Nagaland tatbe gari kedibe truck, registration number AS01 DD 9179 zenai rimai ge Mokokchung District Susapang Sector wangchang ra hangge nadibe bam Dikhu Road ge accident tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe gene mina hangna chai di lei ze sa lei. Zaine chige chai dime mina hangna zi, mina hangkat zi ze Yoli Sangtam petingkum 53, mina hangkat zi Sali Sangtam petingkum 51, penai ze Anganba Klo Tuensang District ge bam kau lei ze kacheu de lei. Penai gu kechaipum peireige tew rabe ta formalities tew kam gai lu ze penai kibaume dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai regular cases du investigation lu ra hangge aipau lam ge accident tewbe lam gene kai gai lei ze kacheu de lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tettibe bamai ge Manoj Chauhan, Secretary, All India Congress Committee, AICC gu zaine Assam ge party gu co-in-charge peu peireige CJM Court heturambe ki Kamrup Metro Guwahati ge pesi hingde makbe gene zaine kesiabe gene ziemmename je sakansiabe gu criminal defamation case ze kai gai de lei ze kacheu lei. Zai Manoj Chauhan ne tettibe kena keu zie 11 mai ge Guwahati ge sa ze Assam gu Chief Minister ne Singapore, Dubai ge shopping malls benai hotel ventures aigum ramme ge kecharangkâng invest tew gai lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam gene pe peireige Assam gu Chief Minister ne case kai gai bei ze heturambe ki ne Congress gu leader Manoj Chauhan je wang rabe kezingkeu hezie 17 mai dezaine heturambe ki ge samramme masuage wang gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam ge Directorate of Elementary Education, DEE me ne Lower Primary, LP benai Upper Primary School ge geteiliame gu tebam kanrobe 4500 gu online gene registration tewbe gu process ze tewchu de lei ze kacheu de lei. Chagume apply tew nei ma hangâ penui gu official website gene gu lu ze tewdau dui lei ze du kacheu de lei. Zai tewdau duibe tewdau lakbe pi ra hangge penui gu official website ze dee.assam.gov.in ge gu lu ze tewdau dui lei ze kacheu de lei. Aige tebam kanrobe vacancy ze 2900 la lei ze kacheu de lei. Assistant teachers tebam hangge Lower Primary School ge zai 1600 la lei ze kacheu lei. Assistant teacher, science teacher zaine Hindi teacher hangge Upper Primary School ge. Zai Manipur ge Assam Rifles, Border Security Forces, Central Reserve Police Force zaine State Police sipaime ramme ne hero lu ze operation tewbe gene medai improvised explosive devices, IEDs bomb Kakching District gene ’nzenai rimai ge ngaudau ze nimpat de lei ze kacheu lei. Zaine Central Paramilitary Forces sipaime ne India menai Myanmarme gu heramrai border Chandel District, Manipur gene hênamkiangna sipaime mina hangsename je nim de lei ze kacheu lei. Zai penui dagene hereimerua gimi zai gimi chî ramme ze du nimpat lei ze ’nzenai kam mai ge sa lei. Zaine Manipur ge President rule hingde kanibe chângge, zaine Manipur State Assembly tettibe kena keu zie 13 mai ge suspend tew nibe chângge, Kuki-Zo hezatme bau gu organisation kena Kuki Inpi Manipur, KIM menai Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF me ne penui hangge administrative region peicham ra hangge kie ze demand tewbe ze tew hechi gai kakdai de lei ze kacheu de lei Manipur ge. Zaine KIMS me bau gu Information and Publicity Secretary peu Zengulun Haokip ne sa ze Manipur ge President rule kaibe ze penui hegui lei zai Chief Minister N Biren Singh ne petâ bam gene tettibe kena keu hezie 9 mai ge resign tew ndibe gene penui ne penui hangge Indiaram gu hingde sie lui gene under Article 239A gene chamchei ze administration kecham za helei ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine Chhattisgarh ge civic body election bam ge 10 mayoral post lui ze BJP me ne duitat ti lei ze ’nzenai kam mai ge officials me ne sa lei. Zaine Chhattisgarh state ge civic body gu election ze tettibe kena keu zie 11 mai ge kereime security sipai kai ’ntip chang ze bam lei ze kacheu de lei. Election ze 10 municipal corporation, 49 councils zaine 114 nagar panchayat ge bam lei ze kacheu de lei. Zaine Uttar Pradesh State, Prayagraj Mirzapur Highway meiza ge tattibe rimai tingmui ge gari kedibe bus ziemmena passengerme je pungbe benai SUV gari ziemmename ne chopui tingbe gi hedau ze accident tewbe gene Mahakumbh Hindume gu kahengibe bam ge ngkiau wangme mina hangkereume chai di zai hangkereu ze sekui riagume kahezam lei ze kacheu lei. Zai Israelme nai Gaza ge Hamas sipaime kage ceasefire tewbe gene nzenai kam mai ge paserukbe ziemmename je teihiakbe bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Israel kedei ge besuitewme authoritiesme ne penui ne Palestiniansme je nîm tat lu ze Israel kedei ge bang ze bamme kebangme mina haichumme je mpatpat kai lei ze acheu. Zaine Gaza ge Hamas sipaime ne Israel kedei gene tingkum 2023 hebaikeu hezie sena mai ge Israelme je nîm tat time je mina hangchumme je mpatpat kai de lei ze kacheu lei. Kedeirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je ta de lei, haimena je kelum.